Okay, wait. See you today. Eish, I've been saying this anyana, but okay. How be knowing that? Ba lo ti tangwa. Yes, mina ngifuna umfati loco. Fati loco. Umuntu kutamela athi singesiyola lamala. Awuyini mnethu ucashe ejadini lebelungu ngosejobeni watsingizwe kwendekani. Hayi nani ukuthi alenye insizwa yali emadolobheni man. Ngisho bodela yowansamshupha. Hey, ngisho bomama yini etsami ugade mina wena. Hayi but kuleki imali khona lapha sitawufa nje ngofufufu. Hawu. Sokuthi satani bona tinkomeni. Hayi kuleka ngawuvulela nalo njani ngamletha la ngini intombo. Hayi ayingcono kena njalo ngoba nathi ngisakhona nje kuba simaja kuba ayingcono. Hawu ngifakazi lokho mina ngisho lokho nala. Hayi yadlalela mina wena. Ngiyekwa ngoluye. Eba, yini ngasina kuhlela khala. Yathi nami bavunya muka, esenomhlubu. Vula phela thathi. Sokhona. Mina namhlanje ngidibane nembila ebuhlungu. Umnake sengiwa yini mina? Thathu nangathi ngiyade ngabe ngiqala emanga because mina ngibone ngithuke nje sengivalite ekhala enhlungu ngathi ngizothatha kuba ukuthi ngabe yini le ngometawo. Eva khala yini ngase ngithi hayi dinyawo ngithwala. Umnake bacishe bakubula la mosilana. Kanti bafunani la ndzawena? Hawu angithengikuphufuma ngemali mina ke. Hawu angikwadi lo nje. Uphose wafa mosila? Ukuthi ngithathe ngizengikutshela ukuthi uyabona nabalapha entelokho bayokhomba umzunu utshwala. Nomsandi kababa mina ngeke ungende kanje nangibhenya. Hawu kahle mnakethu. Hawu kahle ngikuphindiseni. Beka umoya phansi. Nje wena lokufanele kukwende, fanele unake la inhloko yakho ize iphole. Asesingene izini lokufaka umswayi. Hawu.
Make Ithemba kusiloko mfana kumajobo lokubita nge-boyfriend yakho. Nawe ngiyalo nje sihamba sokufuna sizokufuna lapha khona. Sitakukhomba ukuthi sibobani ngefu. Asihambe sokufuna sizokufuna mfana. Thula lokile kukhuluma. Ngikwephutha lami. Ngikhuluma nawe uthi njani? Nombuhle khazama ukuthi uma mfana ubhiza phepha hamba ukushaya. Khazama ke nangu manje. Hayibo, ngibani umfana lenisibiza singasosha mfana? Ima ngishidwa ngathi ubita nobuhle khazama ke. Thazana buhle ubinzeleni. Uyaphinza lo mfana amshayile. Bataphinza bamshayile lo. Bona Tsotsi lapha labendeleni kulena ngeke ngibayekele ngeke ngiyekele ngilale kanjalo nje ngumsandi kababa phela mina bangadi kahle bangangibele enhloko bangehla Hawumnake. Lokho kwenda ke akusike nje lisuleni kahle. Kwacala labantu awubani nje nalo. yebo Tsatsethu angibati kodwa ngingakhona ukukhomba ukuthi nawo because ngibabonile babili futhi kwebafanyana ukuthi nje angikwathi kuthi bahlala kodwa nje ngababona ngabakhomba ukuthi yabona nguwena and futhi ngaze ngabathola banyile ngumsandi kababa Nake ngathi sekuqashayeka nje bantu ngenxa yekufananisa nje ukuthi lokho nje akusiyo indlela kahle. Bona. Lento ngicela usuke la uhambe lana noma laso ngudle ngalomboni awu mhlambe nalabantu ngumolo lobathumile lathi bangishaya kuthi osuku ukhuluma ekuthanza kwakho Awukahle phela mina ke futhi okufanele sibhonga sakhona kimi. Awukahle mina ke futhi kona into enjani imvolo nje. Ayivela sengihambe noma lo. hamba usuke base ngikubonye ngana ngumboyi phela Gang, I'm about to sneeze cause my flow's so sick, but they call me with a beef. I ate that shit for breakfast, but let me share it with Mizzy. Try to diss us? Okay, you're welcome with a blessing check. Gang, Hayi kusesambule kuseza. Yini lana kusesolo ngifunana nabo sokuphi. Hayi mosuyali ukuthi ngileni ngomeni phela ngisehlathini ngiyaluza. Hayi but khuleka ngoba sengikhulu. Sambule. Hayi khuleka. Sambe sichekhe insizwa. Hayi. Manje uthi ngishona isishema. It's the remix, baby. Oh, it's double Kanye. Yabatanza labo sese labadlalo la waps nemachita makonene lapho ngitsibona bo. Nina ngasikwakhona ngabe nginohlala lapha ngasihlala netahluleki thina. Owawume mnethu bo. Awusicolile. Songaze usibide ngetahluleki ngekohluleka nje kanye. Hey, phela kubona kanye kubona kabili angithi inkosi. Hawu, lelo ngozi ngathi akekho la. Alekho. Ukuwe mnethu. eja sikhuluma nawe Yejala kithi udliwa yini? Ngicabanga na imvombi lengikapata. Seniganiwe nangozo. Kanti intombi likhiwe sihlahleni ngemakhiwa yini. Jala ke. Akunjalo. Kepha ngingadibana naye amalangeni. Hamba ngala endleleni. Ngathi mangimbusela wavuma kahle. Ngathi ngicela khamba na. Wangiphosa ngalelikhulu. Elithi bemajobo akabagala. Engathi awu. Ngisho livele uthole kwehlela la ngiko nje akunyama kanje. Bekufanele. Wayicina manjala nje. Mafika tempa nama
Uziphatha kahle mfanama uyashisa lemedve ngoba uyashisa uziphathe kahle mfanama uziphatha kahle mfanama uyashisa lemedve ngoba uyashisa ubaphathe kahle nabo babeda ubaphathe kahle nabo babeda